Kanalımızdıń kóriwshileri, al búgingi videomızda qaytadan JAC mebel haqqında boladı. Aldınǵı videolarda tanıstırıp edik, skidka, akciyalar haqqında. Búgin qaytadan akciya qılıp atırǵan eken, skidka qılıp atırǵan eken, yaǵnıy aytqanda, birgelikte spalnıy mebeller qansha bolıp atırıptı eken, video dawamında kórip alsańız boladı. Videonı baslamastan burın videoǵa bir layk basamız, sóytip mánzilin tanıstıramız. Mánzili 21-mikrorayonnıń aqırı mınaw. Bul jaq bette Domalaq bazar, bul jaq bette ise Domalaq, ne, 16 etaj dep aytıladı. Eko bazardıń qasınan kelip, JAC mebelge kelseńiz boladı. Birgelikte onda ishten obzordı baslaymız. Mına gilemdi ana Astana spalnıy menen tupikten qosıp alıp ketedi. Spalnıylar tolıptı. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qalaysızlar? Muhammed inim, densawlıqlar jaqsı ma? Muhammed Nókis kanalınıń podpischikleri. Al, assalawma áleykum. Búgin skidkalar menen tanıstıramız ba? Skidkalar menen tanıstırayıq, taza mebeller kelgen bolsa. Taza mebeller hám kelip atır, ketip atırıptı. Уже kórip atırsań ǵoy, уже. Klientler gilemlerin hám qosıp jiberip atır uzatılatuǵın qızlarınıń. Búginniń ózinde úsh dostavkamız bar. Shımbayǵa, Nókiske, Nókiske. Basına aytıp qoyayıq, dostavka, установка бесплатно. Qaraqalpaqstan boylap hámme jerge dostavkası, ustanovkası besplatno. Onda spalnıylerdiń bahaları menen birgelikte baslaymız. Bunı kórgen shıǵar, bunı podpischiklerimiz. Kórdi ma? Sonda da aytıp keteyik bahaların. Bahası 15 million 200 mıń som, Qaraqalpaqstan boylap dostavkası, ustanovkası menen birge. Madrid degen spalnıydıń atı. 10 predmetli boladı. Ana-bala sandıǵı joq, biraq zatı kóp. Shester, tryumo, mınanday qosımsha aynası, i bala, ana, otıratuǵın otırǵıshı, mınanday sofaları hám otdelnıy, ayaq beti, mınawsı. Hár túrli variantlarınan bar, kele beredi. Endi Quday qálese, endi tazalarınan tanıstırayıq, ya? Házir dostavkaǵa shıǵıp atırıptı usı komplekt. Bul Astana spalnıyımız ana-bala sandıǵı menen 12 million somǵa berip atırmız. 12 million somǵa. Qaraqalpaqstan. Komplektte neshe zat boladı? Mine, usı shester boladı. I tryumosı boladı. I mınanday úlken shkafı boladı. I taǵı eki tumbochkası, krovatı, ana-bala sandıǵı. I krovattıń astı usınday bolıp ashıladı, Muhammedjan. Qara, temirden, profildan, astı panerden qısqı-jazǵı kiyimlerin salıp qoya beredi. 12 million skidka bahada. 12 million skidka. Ana-bala sandıǵı bar. Ana-bala sandıǵı. Endi sandıq kerek emes dese, qaytarıp beremiz skidkasın. Sandıq kerek emes dese, matrasına 5 jıl garantiyası bar. Quda qálese. Mına bir variantımız bar. Mına bir variant ta. Taza endi bul qaltaǵa qolaylı, kvartirant jatqaratuǵınlarǵa baylanıslı mebel da bul. Jańa domlarǵa, 21-mikrorayonda kishkentay ǵoy úyleri, komnataları. Usılarǵa yaman qatıp ketetin spalnıy komplekttiń biri. Bular sandıq penen uzatılatuǵın bolsa, uzatılatuǵınlarǵa da yaman ketip atırıptı. Sandıq penen alatın bolsa, bunı 7,5 million qılıp beremen. 7,5 million. Sandıqsız alatın bolsa, 6,5 qılıp beremen. Sandıqsız alatın bolsa, 6,5. Mine, tryumosı, pupigi, kamiz, birdey. Matrası jańa 15,5 million spalnıydıń matrası menen birdey, ortoped, 5 jıl garantiyası bar. Biraq razmer kishkentaylaw bola ma? Razmeri 2 metrge 1,60lıq. Al, keyin usı variantımızdan kelgen, bular, rasın aytqanda, bul akril material menen islengen spalnıylardıń biri. Bunı qara, qaptallarına deyin usınday orgsteklo, orgsteklo konkretnıy qılıp islengen. Shkafı 3 de 20lıq. Mine. Az obzor qılıp atırıp edim, házir shıǵıp jiberemen, jora. Minekey, kórip turǵanıńızday, úlken, bogatıy kórinedi. Bul bogatıy kórinedi, shkaflar hám úlken, segiz esikli, tórt bólekten ibarat, usınday shest, mına qara, tumbalarında usınday svetilnikler menen birge ayaq betinde otırǵıshı bar. Matrasımız ortoped, ana-bala sandıǵı bar. Bunıń cenası neshe som dep oylaysań? Qansha? 13 million, 14 million. Endi 13-14 dep atırsań, qara, óziń, sen ańa 13-14 dep atırsań. Bizler bunı klientlerge oylaǵan halda 12 million ana-bala sandıǵı menen qılsaq qalay? 12 million, ya? Ana-bala sandıǵı menen. Zor cena, ya? Zor cena. Вообще, ne, konkret qara, mına tryumonıń целый artı, полный MDFten urılǵan, da. Mine. Сплошной. Garantiyalar bar. Bar garantiya. Matrasına 100 kilo, 100 kilo salmaqqa 5 jıl garantiyanı beremen. Taǵı bizlerdi kórip barıp atqan klientlerge aytıp ótetinimiz, Kelseńler, sizlerge kachestvosın túsindirip ótemiz. Qanday neler menen házir birewler bizlerdi jamanlaydı, bileseń ǵoy endi. Arzan satqan adamdı jamanlay beredi. Al jamanlap atqanlarınıń hám ústinen shıǵıw ushın sonıń фальшивый mebellerin hám ákelip kórsetiw ushın qoyıppız, arǵı skladtan kórgen shıǵarsań. Bunnan keyingi nede, ne? Kelse, bárin tolıq maǵlıwmatın berip túsindiremiz. Házir endi jáne spalnyalarǵa ótemiz endi. Bul Kaytek kletka degen komplekt, orgsteklolar bar ǵoy, mozaikaday bolıp islengen. Mine, qara. Mına ishleri keppa-keń, qara. Mine. Sen mına ishinen kórmediń, ya? Ha, aldınǵı videoda kirgen usı ma edi? Iya, iya, ol emes. Bul basqa ma? Ol basqa. Mınaǵan minip kór. Operator, operator. Jawamız qapını. 60 santa ishin shuqırlıǵı. Material akril. Mine. Kórdińiz ba? Muhammed joq. Endi ashadı shıǵar. Boyım arqayın jetip turıptı. Kórdiń ba? Boyın kórdiń ba? Boyı hám gigant. I taǵı mına jaq betinde usınday jaqınlaymız. Qara, mına jaq betinde mınanday shalbar salatın vishalkaları bar. Mine, mınanday shalbar salatın vishalka. Mınanday seyfları bar. Bul tashkentskiy mebel. Xorezm, Morezm emes, Muhammed. Bileseń, qanday qımbat júretin. Ádewir-aq qımbat júredi. Bogatıy kórinedi. Bogatıy, materialı zor, kachestvo nıq, ana bala sandıǵı birge bir. Bunı házir skidkide 11,5 million. 11,5 million. 11,5 million. Ana bala sandıǵı bar ma? Ana bala sandıǵı da bar. Zor sen ana, úlgerip qalamız. Mına mozaika qımbat, qara, mına orgsteklo kóp basılǵan sayın qımbat bola beredi. Bul qol miyneti, óziń hám kórip tursań. Sonıń ushın kelip kórseńler, ózińiz kózińiz benen kórip alǵanǵa jetpeydi. Mınaw matraslar ǵoy endi, ya? Matrastıń kórgizbesi. Qanday boladı endi onıń ishi? Mına usı qımbat matras házir. Mına bizlerde turǵan matras, spalniydiń matrası, mine, sonıń ishki kórinisin klientlerge kórsetiw maqsetinde ákep qoyıppız. Prostoy spalniyalardıń matraslarınıń ishleri mınanday juqa boladı. Mine, eńsiz boladı. Olar endi tupta variantlaw boladı. Sizler endi kelseńiz, odan hám ves tyajyolıy bolsa, soǵan qaratıp, siziń vesińizge tuwrı keletin matras, mınaw, anaw dep kórsetemiz. Mine, mınaw 200 kilo salmaqqa arnalǵan adamlarǵa yaman qolaylı. Úlken 150, 160 kilodan ótip ketseńiz, usınday anatomicheskiy matrasta jatpasańız, paydası joq. Qanday matras bola qoysańız, oylattı ol. Sonıń ushın mınanday tyajyolıy veske arnalǵan matrasta jatıwıńız kerek boladı, aǵalar, ájapalar. Mine, qarań, mına spalniyalarımız bar, вообще красота. Aldınǵı videoda xit bolǵan spalniyalar. Awa, onıń predmeti, zatı kóp. Bul házir Tashkent cenasın kóterip atırıptı. Ótkende kelgende 12,5 million som qoyıp edik, durıs pa? Házir 20 dollar qostı, 20 dollarımız esaplaytın bolsaq, 256 mıń som, 260 mıń somday pul boladı. 280 mıń som pul boladı. 12 280 bolǵanda. Qara, mınanı házir 12 million 700 mıń som Qaraqalpaqstan boylap dostavkası menen berip atır. Qaraqalpaqstannıń qálegen jerine dostavka, ustanovka, bári ishinde bar. Bunıń neshe zat bolatın edi? Qara, predmeti 10 predmet. 10 predmet, ya? Shkaf bir, mine, sofa eki, krovat úsh, eki tumba tórt, mınaw bes, shalbar, kostyum shalbar qoyatın. Mınaw ma? Awa. Tryumonıń aldında otıratın pupigi altı. Tryumonıń ózi jeti. Mınaw menen segiz. Mınanı ayna menen. Segiz ba? Mınaw menen toǵız. Mınaw menen toǵız. Awa, endi eki, mınanı ekewin birge urdıq, negizi 10 predmet dep aytıladı. Tumbanı, ne? Mine qara. Operator, operator, bizden arttan túsirme, mebeldi túsir. Mına qara. Dey jiberemiz, dey jiberemiz, ózi vakuumnıy. Vakuumnıy da. Awa, qara, endi qara. Endi mınaw kostyum shalbarlardı ildirip jiberemiz mınamanǵa. Вообще zor ketetin zat bul. Neshew kerek bolsa tawıp beremiz budan. Mine, aldında mınanday dey jiberseń, usınday tartpaları bar ishinde. Kachestvo zor, 12 million 700 mıń som. Doslarıńızǵa jiberesiz, Qaraqalpaqstan boylap besplatno dostavka. Arzan alıp qoyǵanlar ókinbeymiz. Endi aldıńızǵa odan hám arzanlaw mebeller shıǵa beredi. Mına varianttan уже óziń hám jańa kórdiń, kózińshe eki komplekt satılıp ketti. Tek Muhammed házir kelgen kelgen, alǵan alǵandiki bolıp turıptı, ras. Zatqa jetkerip bere almay atırmız. Endi bul qanday? Atı qanday? Bunıń komplektimizdiń atı Ay degen boladı. Qaytek Ay komplekt. Qaytek Ay. Ay. Mına naqıshlarına kórdiń ba? Brend mebel fabrichnıy, materialları zor, matraslar ortoped, 5 jıl garantiyası bar, ana bala sandıqlar besplatno bizlerde. Bunıń hám predmeti kóp, shkafınıń razmeri úlken. Segiz esikli. Segiz esik. Tórt bólekten ibarat. Jańa kórgenińdey ishi keń, ishin sen hám kóteredi dálshe. Endi qara, mına jaǵına dep mınanday dep ishin ar jaǵın kórsetip jiber. Mınanday shalbar salatın vishelkası, bári zatı bar. Seyfları bar. Usınday shesteri bar. Qara, shesterden bir kórset. Tryumosı bar. Eki ana-bala sandıqları hám вообще красота. Mine, bunıń cenasın aytıp ótetin bolsaq, 14 million som ana-bala sandıǵı menen aparıp qurıp beremiz. И sonı qaytadan jáne aytıp ótemiz. Mına. Ana pufikti alıp júr. A, pufik ǵoy, a? Aw. Biziń kanaldıń atınan kelgenlerge ma? Ay, mınaw meniń atımnan. Mınaw seniń atıńnan. Seniń atıńnan, Muhammed Nukustiń atınan kelgenlerge hár dayımǵıday usı pufikten birewin qosıp beremiz. Bizlerde qalmadı, tawsılıp qaldı degen zat bolmaydı, kórdiń ǵoy. Ana jerde 30 danası turıptı, ish bette jáne 30. Áytewir, spalnıy tawılmasa hám usı pufiklardı klientlerge bonuslarımızdı tawıp beremiz. Arqayın kele berse boladı. Biziń kanaldan kelseńiz, jáne bir, negizinde birew boladı. Negizi bizler tárepten Jaq mebelde podarkige birew beriledi. Muhammed tárepinen kelseńiz, jáne sizge bir bonus qosıp beremiz. Biziń attan toyanadı podarka da. Al, bizden отдельно shkaf alsın Muhammed. Shkaflarǵa pufik qosıp bermeymiz da. Al, endi eger seniń atıńnan kelip shkaf alatuǵınlar kelse, usı pufikten seniń atıńnan kelgeni ushın birewin qosıp beremiz. Soǵan itibarǵa alamız, doslar. Mına komplektimiz bar, bul hám zor mebeldiń biri, kachestvosı jaqsı, materialları zor, законный. Bular hám házir skidkide qoyıppız. 12 million som, sandıqsız biraq. Sandıqsız. Gold stilda islengen, kórdiń ǵoy, arka variantta roverdi qoyılǵan, altın, и mramor fasadta basılǵan, matraslarımız ortoped, kachestvo zor, kele beredi. Мощный-мощный cenalarda qılıp beremiz. Taǵı da shkaflardan hám bar, ya? Awa. Bul jerde endi stolchiklerdi hám tanıstırayıq. Kirgen jerge me, bul qanday? Ugolok. Ugologımız kirgen jerge, kuxnyaǵa shay ishiwge qoysańız boladı. 1,60-qa 2 metr. Cenası 2 million 900 mıń som qılıp beremen. 2 million 900, stolı menen qosıp, ya? Stolı, astında eki otırǵıshı bar. Mine. Minekey. O eki otırǵıshtan tısqarı seniń atıńnan kelse, jáne birewin qosıp beremen. Jáne birewin qosıp beremiz, ya, pufikten. Sonıń ushın úlgerip qalamız. Jaq mebelge kele beremiz. Mına spalnıyımız bar, Rim degen komplektimiz boladı. Ayırım adamlar aldanıp qalıp atır, arzanın aldım dep, biraq Tashkent emes, Nókisten shıqqan mebelge túsip qalıp atıptı. Onıń raznicasın endi, adamnıń balasında deydi ǵoy, adam islegende ne, onnan tısqarı furnituradan hám raznica kóp. И taǵı qaptalına basılatın kromka, basqa-basqa zatlarınan kóp ta. Laminant degenniń rossiyskiyi bar, iranskiy bar, iranskiy paydalanıp atıptı. Iranskiyde bir márte shurt qatırsa, ekinshi márte qatıratın gezinde aylanıp ketedi. Rossiyskiyde 10 márte sheship qatırsań, qata beredi. Matrasımız ortoped, 5 jıl garantiyası bar. И tryumo, mına shkafları hám вообще zor, kachestvo мощный. Seniń atıńnan kelse, kelgen adamlardı arqayın kútip, мощный cenada qılıp beremiz. Endi ishke qaray ótemiz. Cenasın esitip ótiń. 10 million som ana-bala sandıǵı menen, skidka bahada. Eger de cena aytılmaǵan bolsa, tómende telefon nomerlerdi qaldırıp ketemiz. Awa. Sol telefon nomerlerge baylanısıp baylanıssańız boladı. Minekey, pufiktiń úyilip turıptı, minekey. Áne bar. Mına jerde bar, mine bar. Túri kóp ǵoy pufiktiń, короче. Kele beriń. Usı shkafımız bar. 5 million 199 mıń som ǵoy usı. 1,80-ge 2,50 degen razmerda. Eger seniń atıńnan kelse, seniń atıńnan kelse, bunı окончательный qılıp bere alatuǵın cenamız 4,5 million som. 4,5 million. Aparıp qurıp beremiz. Tóbesi bar. Qálese tóbesin almayman dese, 4 million som boladı. 4 million som, ya. Tóbesi отдельно satıladı da ol. Damasktay bashladı. Damasktın qapısınday bashladı. Sharap degen zavodtan shıǵadı. Qara, Muhammed, kóp mebelde mınaman dep ashsań bar ǵoy, qaptalında podshipnik boladı, júretin dóńgelek ne? Endi mına qara, jawılǵanına. Kórdiń be? Bir barmaq. Mına, mına ilip jiberedi, boldı. Ne? Qaptalın kórsetip jiber, qaptalın, mına qaptalın. Kórdiń be? Podshipnik joq ulıwma. Ne? Ózi ásten tartıp atır. Vakuumnıy ba? Vakuumnıy. Eger saatqa qızıǵaman dewshiler bolsa, mına jerge saat. Saat, remen, premen, anaw, mınaw, нормальный zat ketedi, al aytayın de. Bir talay zat, sharf, marf, mınaǵına qatara polkiler, mınanday kostyum salıp, kostyumlar qoyatuǵınları. I tóbesin isley jiberse boldı, joqarıdan ashıladı. Kórdiń ba? Kórip turǵanıńızday. Zavod, zavod, bılay bir zavod, bılay bir zavod. I usınıń kishkentayraq variantı bar. 1,60-qa 2,40 degen variantı. Bunı házir skidkada 4 million som qılıp beremen. Bunıń tóbesi alınbaydı, сплошной ketken. 4 million somǵa мощный цена, bunday shkaf tabıw qıyın. I seyfi bar ishinde. Seyfi bar. Ilindi, dey jiberemiz, ashıldı. Mine. Bunı qaptalına qarat, operator, mına bokovoyǵa. Kóp jerdi kórseńiz, usınday ne boladı, mınada оригинальный topsa. Ne? Áste ózi tartıp atır, kórdiń ba? Puk. Mına jaǵında eki shetinde usınday kostyum shalbar qoyatuǵın veshilkaleri, uzın paltolar, ayaq kiyim qoyatın, i joqarısına qısqı jazǵını qoya beresizler. Universal da, hámme zat. Короче, universal, awa, aytqanda durıs aytasıń. I mına jaqta keyingi spalnyalarǵa ótemiz. Endi kóbinese spalnıy ǵoy, ya? Negizinde spalnıy. Bizde, rasın aytqanda, 100% mebel bolsa, sonıń 98% spalnıy. 2 procenti usınday shkaf-shkaflar отдельно. Minekey. Ne, usı Jaq mebeldiń zavodı degendey, seyf, minekey. Короче, seyf, mine. Seyf hámmesinde bar. Ekew-úshew bar, ya, ananda da bar, ya. Hámmesinde bar. Bunda qara, tryumoda da seyfi bar. Ne. I mınanday shkaftıń ishinde hám seyfi bar. Mında. Mine, kórip turǵanıńızday, mınaw aylanadı. Bilinbeydi. Mına jaqqa aylandırıp jiberseń, polka ótedi. Bul komplektimizdi házir eń tómen cenada bolǵanda 11 million som skidkaǵa qoyıppız. 11 million. Ana bala sandıǵı da bar ishinde. Endi qaytek dizayn ba bul? Qaytek 2,40-lıq degen variantta eki svetilnigi bar, svetilnikleri. Krovattıń ayaq betinde usınday otırǵıshı bar. I mınawısın qáleseń aylandırıp qoyasań, qáleseń mınanday qılıp qoyasań. Endi qara, mınanıń ishinde seyfi bar ǵoy, mına jaǵında mınanday закрытый tartpalar hám bar. Mine. Kórdiń ǵoy. I taǵı mına ishinde mına aylandıratın, janatın nesi bar? Sveti bar da. Sveti bar. Tryumonıń sheti janadı, короче, tokka tıqsa boldı. I otırǵıshları bári законный. Bunı alsa, minekey, jáne birew qosıp beriledi. Awa. Endi mına китайский spalnıy qara, kanalıńda 50 million qalıń mal alıp, qanday mebel alıwǵa bası qatıp atqan apalarımız bolsa, usı komplektti alsa boladı. 25 million spalnıy, házir skidkada 21 million 800-ge ana bala sandıǵı menen berip atırmız. Ol nege qımbat degen sorawǵa qara endi. Mına ishlerine qarasań, mınanday materiallar menen polnıy atılǵan. I kraskası. Svet sonda ma, ya neme ma? Bul material, material, mine, kórdiń ba? I de jiberseń, уже ásten jawıladı. Minekey, hámmesine sonday qoyılǵan. Operator, qara. Mına qara, fonarik jaqtım. Уже osveshenie onday bermey turıptı da. Endi mına jerge tut. Mına jaqınlap tut. Kórdiń ba? Osveshenie jıltırawına, kraskanıń. Házir namaz osveshenie azlaw bolǵannan keyin, úyge barǵannan keyin, в общем, ot bolıp janadı ishi. Ay, endi qara, shkaftıń. Endi qımbatı usı ma endi? Awa, китайский, jańaǵıday. Odan hám qımbatı bar ma, qımbat sorawshılarǵa? Odan hám qımbatın aldırtıp beremiz под заказ. Под заказ aldırıp beremiz, a? Qara, bizlerde spalnyalar bar ǵoy. 6,5 million somnan baslanǵan halda, короче, 65 millionǵa shekem spalnya bar. 65 millionlıq mebellerden 3 kúnniń ishinde zakazǵa aldırıp beremiz. Katalogten kórsetemiz, unadı, boldı, ves, davay, kel, ákel. Ákelip qurıp beremiz. Materialları endi bunıń tryumosı bul. Ar jaǵında shesteri. Krovattıń biyikligine qara, krovattıń. Китайский dediń mınanı? Awa, Kitay. Mine. Dizayn турецкий ma dedim, ya? Dizayn основной, klassika variant Túrkiyadan shıǵadı. Túrkiyanı urlaǵan halda istelinip atqan zat bul. Matrası ortoped, 5 jıl garantiyası bar. Уже baǵana mına spalnımızdan hám satılıp ketti mına. Mercedes pe edi bunıń atı? Mercedestiń. Mine. Basta birinshi shıqqan túri. Mercedestiń fanatları alsa boladı eken, minekey. 12 million som sandıqsız. Cena soraǵanlarǵa. Mine, mına komplektimiz bar endi, qara. Bul qanday endi? Bul kufe dep aytıladı. Qaytek kufeniy. Shkaflarımız mine 3 metrlik. Bul zavod emes, biraq cex, cex bolǵan menen, bunıń cenası qaltaǵa qolaylı. Kelip kórgen adamlarǵa ala berse boladı. Bunı házir shkafınıń razmeri 3 metr. 3 metr. O, tryumosına qara, kubik variantta islengen. Mine. Mine. Kórdiń be? Vakuum. Bunıń ana bala sandıǵı bar ma? Bar. Ana bala sandıǵı menen 12 million som. 12 million som. Keledi, kóredi, unaydı, aladı. Matras, ortoped, 5 jıl qoyıp beremiz garantiyasın. Endi bólip beriw qanday bar? Aldınǵı videolarda da. Bólip beriw degen, uzın nárse, sen limitiń bar. Plastigińde oborotıń bar. Keleseń, limitti óziń registraciya qılıp bolǵannan keyin, húrmetli mijoz, sizge mınanday-mınanday limit berildi dep SMS keledi. Dep qaraysań, keleseń, bizge tuwrı kele me limitiń, 15-20 million berdi me, keleseń, bir súwretke túseseń, 5 minuttıń ishinde sen úyińe aparıp qurıp bergen bolamız. Tek súwretke túseseń, registraciya, qolıńdı qoyasań, boldı, всё. Al, keyin ekinshi túri bar, meniń plastik oborotım, onday-bunday zatlarım joq degenlerge uzatılıwım kerek, uzatayın dep atpan, biraq pulım jetpey atırıptı. Keledi, pasporttı ákeledi, ayına 8%-dan bizlerde через sponsorlarımız bar. Bizge sponsor pul tigedi, o jaqtan bólip aladı. Sponsorskiy degende basta 50%-dan joqarı tólew kerek, короче. Tek qalǵan qarız summaǵa bizlerge основной, sol sizge procent shıǵadı, ayına 8%-dan 6 ayǵa shekem bólip alsaq boladı. Oǵan hesh qanday doxod-moxod esap shárt emes. Yaǵnıy aytqanda, óz ara da alsa. Óz ara alsam boladı, Uzunnesiye arqalı alsa da boladı. Qáleseńiz, перечислениеge de alsańız boladı. Schyotlarıńızda pul bolsa, kelseńiz, bizlerge schyotqa ótkerip berseńiz, всё, bolǵan. Júr. Taǵı da kóp qoy endi. Основной skidkadegi spalnyalarımız kórseteyik ta, júr. Mına komplektimiz, mine, ótkende hám kórsettik. Sen kelgennen keyin múmkin emes satıldı, ras aytayın. 10 komplekt satqan shıǵarmız. Bunı házir skidkada 8 million 500 mıń som ana bala sandıǵı menen. Ana bala sandıǵı menen. Awa. Betinde prostoy matras, astında ortoped matras, kórsetiw ushın qoyıppız. Ortoped matras hám ishinde, sol 8,5 million ishinde. Mınaw ne? Bul kórgizbe для. Kórgizbe. Prostoy ekenin kórsetiw ushın. Adamlarda mına matrasqa aldanıp qalıw sezimi вообще kóbeyip atır da. E, mına astı ashıladı. Anaw-mınaw zat sala beredi. Bastan birinshi kórsetken mebelimiz bar ǵoy. Sonıń astı ashılatın edi, bunıń hám sonday ashıladı. Tryumo-sryumo, ana bala sandıq, hámmesi 8,5 million som. 8,5 million som. Mınaw ne qanday? Qaysı? Mınawsı. Tryumosı, shkafı, eki tumbochkası, pupiginiń jańa bizler betten birew, sen betten birew, от души kelip alıp atır adamlar. Mine, ishleri, mine, polnıy eki qabatlı, úsh qapılı boladı. Ortasında usınday polka boladı. И taǵı ташкентский фабричный. Ташкентский фабричный. Material вообще российский laminat. Kelgen adam от души alıp atır ǵoy endi, ne? Házzet paydalanıp atır ǵoy. Keledi, kóredi, 8,5 million som. Уже skidkalar baslanıp atır, уже, qara, уже, sen. Al, usınday spalnyalar ushın bir layktan basıp qoyamız sol jerde. Laykti ayamaysız, kommentariyanı ayamaysız, doslarıńızǵa jiberesiz. Ne, qarań. Usı spalnya Muhammed Tilla degen. Neshe million dep qoyıptı? 13 million 899 mıń 99 som dey me? Awa, 13 million 899 mıń som, durıs pa? Awa. Endi bunı házir skidkaǵa qoyıp atırmız, ana bala sandıǵın hám ishine kiritken halda 9 million 899 mıń som. 9 million? 899 mıń som. Endi ózlerińiz kalkulyatorda esaplap ala berесizler. Qansha skidka boldı, qansha akciya boldı. Zor-zor cenalar aytıp atır házir. Onday skidka házir hesh kim onday qılıp berip atqan joq ta. Buǵan komplektke qanday ne zat kiredi? Házir bunı komplekt kiredi. Shkaf kiredi, krovat kiredi, eki tumba kiredi. Ana bala joq ya buda? Ana bala sandıǵı da bar. Ana bala sandıǵı menen qosıp. Minekey, kórip turǵanıńızday bir золотой gold cvetten, qaraqalpaqshalap aytqanda altın cvetten. Siz izlegen dizaynda bolsa úlgerip qalamız. Bar ma budan komplekt? Bar, bar, bar. Bar, bar, bar. Bul qanday? Qaysı? Mınaw. Odan qalmadı házir. Qalmadı ma? 16,5 million som bolıp ketti házir keyin kelip atqan cenası. 16,5 million. Ótkende 15 million dep jırtılıp baqıltayın dep edik. Házir odan qalmadı. Qara, mına komplektimizge sál kem 3 million 900 mıń som skidka aytıp atırmız. 3 million 900 mıń, oylan. 9 million 899 mıń som, sonı ching-ching dep jazatın jazıp ketshi. Bola ma? Video montajlaǵan kezińde júr. Endi qara, вообще kele beredi, tek alǵan alǵandiki, kelgen kelgendiki bolıp atır, Muhammed, sonı podpischiklerińe aytıp qoymasań házir. Mınaw qanday? Qaysı? Bul balalarına sabaq tayarlaytuǵınlar bolsa, tayarlatatuǵınlar bolsa, solarǵa yaman qolaylı. Kitapların ilgisip qoya beredi. Bul Shosh fabrichnıy mebeldiń biri. Bunı házir skidka bahada, bunıń окончательный bahası 2 million 700 mıń som. 2 million 700. Awa. Jańa tumıs bar ma bunıń? Awa, tumba beremiz. Jańa seniń atıńnan kelse boldı, berem. Júr. Kórdińler, al, minekey, spalnıydıń túri kóp. Sandıqlar. Jańaǵı kitayskiy 50 million qalmalaǵan adamlardıń sandıǵı mınaw, ne? Ne, kórdiń ba? O, basqa jerden ashıladı. Ha, betinen ashıladı da. Mına jaǵın dep jawıp jiberemiz. Astında jańaǵı qaytek sandıqlar bar. Bizler tárepten qosılıp beretin основной usı sandıq. Aha, yana kópshik qoysa dep, mına jaǵınan kóterip júrmeydi deyseń. Awa, awa, mine. Kórdiń ǵoy, ashılıp atqanların kórdiń ba? Mınanı dey jibereseń, jawıp jibereseń. Ne. Taǵı ne, matrastan kórsetpe. Prostoy matrastıń qanday ekenin. Alǵan adam kelgen gezde aldanıp qalmaw kerek bolǵanı. Basqa jerge barǵan gezde. Mine, jańaǵınıń ústinen ashılatını bar, astınan ashılatını, sandıq, вообще túri kóp. Bizler основной klientti sandıqsız jibermeymiz. Ana jaqqa barıp, mına jaqqa barıp sandıq izlep júrmeydi, keledi, kóredi, unaytın sandıqlardan ákep qoyıppız, rasın aytqanda. Kórip turıpsań, mınanday svetlerden hám bar. Bárinen bar, bárinen bar. Mına túsirmeymiz, operator, remont jaǵın. Ke. Al, doslar, bul Muxammed spalnyalarımız házir skidkide. Bunı spalniyimizdi ana bala sandıq penen alatın bolsa eger, altı esikli komplekt akril boladı. Minekey. Úsh jaǵında aynası, úsh jaǵında qapılı variant boladı. Mına jaqqa shıǵıp alsa bir. Otırǵan, ya? Muxammed aǵaǵa berip tur, bir kórsetip jiberseń. Minekey, ishlerin kórsetetin bolsam. Oy. Mına jaǵı qoto, polka. Mına jaǵı vishilka. Mine. Vishilkalar salınadı, Quda qálese, turıptı, mine, vishilkalar. Úyine barǵan gezde, razmerin aytqan gezde qatarıladı. Beti akril. Matras ortoped, 5 jıl garantiyası bar. Bunı házir skidkide eń aqırǵı cenası 9 million som. 9 million. 9 million som. Ana bala sandıǵı menen. Sandıq kerek emes bolsa, 8 million som qılıp alsa boladı. 8 millionǵa. Sandıqsız alsa. Sandıǵı menen 9 million som. Ele, eger de ana bala sandıǵın отдельно alaman dese, отдельно satamız ba? Отдельно satamız. Ha, shıǵıp otır, brat. Minekey, spalniyǵa kóp. Bunıń bahası qansha edi? Bul hám birdey. Prosto ekewiniń cveti raznicası bólek bolǵanı. Cveti ma? Awa. Mınaw tyomnıy cveti, aq cveti, bunıń hám birdey bahası. Endi mına turetskiy dizayndaǵı krashenıy komplektimiz. Bunı házir skidka bahaǵa qoyıppız. Sandıǵı menen. Bunı negizi bir talayda satılǵan, 13,5 millionnan ketken spalniy. Bunı házir 11 million 500 mıń som ana bala sandıǵı menen. Qalay, normalnıy ma? Zor cena, minekey. 11 million 500 mıńǵa onday summada qıyın házir tawıw. Al, minekey, tolıq obzorın kórip aldıńız. Usı jerde videomızǵa layk basamız. Doslarǵa jiberemiz. Jiberemiz. Kommentariyanı jazamız. Jaqında úylenip atqan doslarımızǵa da jiberip qoyamız usı videonı. Spalniya alaman dewshiler bolsa, usı videonı kóriń. Aǵayinlerge jiberiń, Telegram kanallarǵa taslań, áytewir, mebel bazarı dep aytsaq hám boladı, Jaki mebeldi. Qaraqalpaqstannıń kartası boylap dostavka, ustanovka besplatno. Muxammed inimniń atınan kelseńiz, podpischigimen dep kelseńiz, bonusınan popigin qosıp beremiz. Qanday zat alıń, almań, keliń. Kóriń, unasa, dostavka, ustanovkalarımız besplatno. Inimizge qollap-quwatlawdı ayamaymız. Jumıslarında bereket bolsın deymiz. Al, hámmeńizdiń jumıslarıńızda bereket, tabıs bolsın. Al, hámmeńizge usınday mebeller alıp júre bersin deymiz. Al, onda videomızdı juwmaqlaymız. Saw-salamat bolıń.